K'uluk li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Wi nekenaw wu laa'in, teenaw ajwi' ru linYuwa', ut chalen anaqwan nekenaw chik ru ut eerilom ru. Laj Felipe kixye re: Qaawa', k'ut chiqu li Yuwa'b'ej ut taak'ojlaaq qach'ool. Kixye li Jesus re: Ak junxil nin'ok sa' eeyanq, a Felipe, ma toj maji' nakanaw wu? Li x'ilok wu xril ru li Yuwa'b'ej. K'a' put naq nakaye laa'at: «K'ut chiqu li Yuwa'b'ej»? Ma ink'a' nakapaab' naq laa'in wankin rik'in li Yuwa'b'ej ut li Yuwa'b'ej wank wik'in? Eb' li aatin li ninye eere moko injunes ta wib' naq ninye, a' li Yuwa'b'ej li wank wik'in, a'an li nab'aanunk re li k'anjel. Paab'ahomaq naq laa'in wankin rik'in li Yuwa'b'ej ut li Yuwa'b'ej wank wik'in. Wi ink'a', paab'ahomaq sa' xk'ab'a'eb' li xninqal ru inb'aanuhom. Relik chi yaal ninye eere: ani napaab'ank we, a'an ajwi' tixb'aanu li xninqal b'aanuhom li ninb'aanu laa'in, ut q'axal ninqeb' chik chiruheb' a'in tixb'aanu, xb'aan naq xik we rik'in li Yuwa'b'ej. Ut chixjunil li teetz'aama sa' ink'ab'a', laa'in tinb'aanunq re, re naq li Yuwa'b'ej taanimaaq xloq'al rik'in li K'ajolb'ej. Wi wank k'aru teetz'aama sa' ink'ab'a', laa'in tinb'aanunq re. Raatin li Qaawa'.